Pailawa mathanai sa sobrai Jisu Kristoni mangkatharbai. Dinini langmani khorang pandano naibai tongnai kaitoni kokthai khnanani nei naisingoi tongnai khapani takhuk tei bukhuk songno ang hamjakma tei chibai yafarui dinini pandawa ang lamsokjao belai belai ke hambai kaitoni kokthai rokno khana khnamani bagui nang tei bo phalawa tori logui manwano sabrung brung khnadi kaitoni kokthai rokno jeng tirikhe khnalaiyano yaphang bijap eba Genesis bijap remsar tangsani simi tangsi brui jorano toioi remsar ni tangsani simi tangsi brui abono jeng khnalaibano oro jeng khnaiman lainai Noani jorao watui wakha watui sal bruichi hor bruichi wawui thakmani koktoma jeng khnalainai hake hayung ni tui rannani chengmani kogrok jeng khnanai hake Noah tei boni nokni borokrok rungtorni ongkhor laimani mal matarok rungtorni ongkhor laimani kogrok jeng khnalainai phaidi khnama bwkhak swkanglaisuano khanai tongnai khapani kichingrok takhubukhurok mathanai subrai Jisu Kristoni mungkatharbai tini bahaino chinio langmani khorang pandao jo tono bwkhak kufur bai khe lamsugjao hambai ro chinio pandao phai manjak phaijamani bagui kaitor hamari rojatheng watui phaikha tuiyung torkha tewaisa kesefika rong torbo ararot hachugo thangai kasai reikha khachango tuiyung tormani koktuma no norok khana thokjak bai khana hanai koknaya rogno kaitor satokmani kokno norok khana baikha aw kaitor kubuino hamjak mung kwbang khairok mung kwbang tei khabo kolok himba bonibo haino khalok mani thakmung tongo haija profano khalogui tongphlaimaya hamyanobo khalogui naising tongui mano romdi chini bwsarok koknaya khlaina je chatui jamata ngui tong fru jeng waisa baile borokno yakti saya buya kulya naising tongo hande hamno hnai hingke chini bororok bahaino omte hai khlaio hingkai kaitor tei bo khlaikuo bo sring sring kok khnaya bwsarokno kide kifilno hane naising tongo himba salthango bisithango borok tei bo sumsok se khlaiui tei bo se sitralayo bahaikhe khamre mungbai naislemung musumung buthalaimung bulaimung khoglaimung bandelaimung peretkarilaimung nangya sogya samung tanglaimung sejalaimung kaitorno naislejakmung buino mokhang sokmung kung suglaimung kokotor salaimung samung hamyani lama katal katal khe karilaimung ma phano sak bogya anglaimung khasiya anglaimung kok naragya anglaimung khairok laiya anglaimung amuti hai hayung manang sumsok bai tomung sitra bai hamya bai monak sarai relaikha kaitor tei waisa naiklai naiba hayung beseran Noah ani borok khoroksa borok kathar ni nukhung aprupano bono suri tongkho bono khlaikha bono pogyakho kaitono pogyakhobo kaitor bono chongui nakha tei boni bakhani koktuma thung bono sai khana rakha kaitor sakha hayung kuplung thung tongmung sitrabai pungui thangbai kha ang asu takmarokno thung sokmalui paisinai tabo Noah nang rungtor khungsa tangdi sanamui nadi
Noa rungtor snambai kheno joto malmata toksa tongmali rokno bojro khe aro dasondi hanei kaito dagiga. Noa bai bihig busarokbo arung torono tongthai rajaka. Afru Noa ni omor dogra suk ngana. Heke kaitor yak bai thang arung tor ni duglam kholawi rekha. Jenga borokno nugo rai samungni remsar ni tangsani simi tangbriyo. Noa ni rungtor malmata kuplung tuyungo kophongoi thangka. Hakung kerungsau phano nugjaglia. Hachugrok hafungrok thung tui ni tolao. Ayang uyang thung tui mang. Rungtoro asogui Noa boni kaitor no muito khlaika. Kaitor borok no naikhlaika. Asug watui wamani. Tui tor samani thung thaka. Sujak tongo. Kaitor hayung no nokbar sibrukha. Tui bo teruk keserna cengkha. Haifano salsabai ranui thanglia. Tui ranani nokha tal banangkha. Noa ni omor dogra talsini. Tei salchisni kapro boni rung Ararat hasugo thangui kasairiyo. Ararat engkha Armenia ni eba Armenia hani hasuk ulo talchi ni yagulo hasuk ni thum nugjago. Tei salbrichi ni yagulo Noa rungtor ni tailam phiogui tokha borok masano phiogui rohoro. Raisamungni ramcharni tangbani simi tangsukuo jeng sijak manabo. Ararat engkha Armenia ni ha. Ohani bar tibung burkungo borok ni hamchamung ungphiuka. Noa ni rung a rungono eba a angkorono thangai kasairiyu. Tei borok krikha bolong krikha malmata krikha toksa tomli mungsafana krikha. A hasugo rungtor mekhek jagui bo bathagailia. Abo lukhlai jagui bo bathagailia. Kaitor naikolkhe bebak samungno deraya koroya. Naithogo mosango. Asuk sal tal athukridok waisafano khulaiya. O rungtorbo isafano deraya khlaina aro thang kasai rikha. Rungaro kasai probo haino tui trudru kheno kesana chengo. Kesai ni tongkho. Tongma samale waisabai kesar glak hayade. Rungtor bathak kheno nokha salbrichi niyagulo tailam phiogui tokha borok masa phiogui rohor khanua. Noa sinan naikha phatarot tei tui busuk tongkho. Tokha borok bikiting na chengkha kusukma birui bikiting mang naikhlai naiba tokha borok asung ni malmata kathi kosok kophongjak rokno nukhlaikha. Tokha borok kifiliani bagui Faruk masa tei masa Noa phiogui rohor phiuka. Sal keduk mayagulo nokha glango ma birmani bai Faruk belai ke tongthukjaka. Phiaba srapsa kheno kifili ma phaifika. Teimang kho afru. Tokha borok tei kifili si phalia. Nokha bisa jora Noa rungtorni malmata toksa tomli rokno busarok haikhe charakha khandakha naikolkha. Tokha borokhe tei kifilia tuyo kophongjak asukni borok kosogrok malmata kosogrok kophongjak kahma nugui bo
जानो चाबाया नोंनो नंबाया तै किफिलिया आंनुखा बाक्सा बरक सेलेंमा सोंसा तंमं नि यगुई सुब्राय जिसुनि थानि फायै मथावो गायतननि बररक बाय नायथोके सुरिलाय तंमानि हिमबा तरक तरक तै वाइसा आ बरक ओ हानि मनाक मावो कमाय थांफिउ नंगुई चाउई तै वाइसा लेटापेटा तंमुं तंफिउ रमदि वाक्सा कुफुर मासानो रमुई चाखैबाय तुकुग्रैनाय नायथक खलाय कसं खाय समक सामक सकुगुई बनो थुयाम कुफुर मखलै रैनायदि ब हासालो तनतै हारपे कसक बाहाय मानखेनो बारसायनाय आरन्य प्लुम साबासनेरिनाय तंमुं फेरिया वाक्सा खाय फेमेने वाक सित्राव तंनाय ब सित्राव न बाखलायरिनाय तकुकजाक मुसुजाक नायथक मतम थक मतम फुलजाक फानो बत आ तंमनो याकैया बखासि सलायजे हंगे फारुखे कोइनेने कथार कसं तक बसंगो कलायु आबो बायनो आबो ते वाइसा बनि नक फां नवानि थाने किफिलै फाइफिउ सेलांमा सोंसा बरक हामयारकनि कक सिमि ख्रिस्टनो पयतो खलायनाय रकनि बिसिङो सुदानो आबो हाय वाइसा वाइसा नुकजागौ तुकुकजाक मुसुजाक आ वाक्सा हाय तखा बरक तामुखा किफिलै फालिया मालमाता कसरक बरक कसरक चाइसिबो तै पाइया तै किफिल फाइसिबोनि नखनि थानि चिनि बररक बहायनो बाक्सा काइतनि थानि किफिलै तै फाइया वाइसा ओ हानि तंग थकमंग जा थकमंग सेलेंमा सोंसाव थाङै कबुलिरि ख्याखे तै बाक्सा खेबा तंमंग कतालनि तंग थकमंग बाय लबै रचामंग रचाबो जों फारकनो नुकमाहाय काहाम कसं नायथ गसिमिनबो रुतुगो तै बनि नकफां बवाग्रानि थाने किफिलै फायो तंगु बवाइनो तमुं कतालनि कक्तमा जों करिन्थ नि कक्तुन कांनैनि रेमबानि तांसि स्निवो सुइजाक काहाम माखे मानो आरो हायनि सिजाक दंगो तामनि हनखे केबो फानो ख्रिस्टो तंखा हनखे हाखे बनि ताकचें मुं कताल लंखा कक्तमा कसाम रक लाई थंखा नायदि आबरक कताल लंगै फाइफिखा अकग्रक बुसुक सेकुबै ख्रिस्ट बाय तंनाय बरक बरक कताल कसाम थों लाई थंगो नवाने रंग तोरो कक्तमा काइसा नायदि नायरो लाइखा किसिंरो मालमाता कथार कुसुम रो करंसावखे चबजाखा सुब्राय जिसु जहन सिमने कथमा काहामने रेम थामनि तांदगो सामानि बाहान बोथैनि आसायनाय बरक ब बाहान बोथैनिखो तै फलानि आसायनाय बरखे फलानि न ओंखा काइतरनि ओंखा मानेको रोमनि रेमसिनि तांसि चारो चंहर पौल साका आनि बाहान बोथैयो काहाम किसा फानो करै हनै आं सिमाबा आनि मुसुमुं तंगो न बखाले तंगो हाइफानो सामुं काहाम चारै मान्या पौल फनुगै रोखा बर खरकसा नि बिसिंगो तंमुं दाल नै तंगो आबरक चबा नांलाय मान तंगो ताबुकनि मलो ख्रिस्टियान रकनि बिसिङोबो आवतै तंमुं नुकजागै तंगो बिसिङो काहाम बाय हामया दुद्रलाय तंमा बाय साकाओ वाइसा काहाम वाइसा हामया अंगै तंगै फुनुगो आबो बायनो बरक पालमैया
bakaw khakchang ma manya bakaw kharta tui ma tongo a to khaborok rungtorni yogui thangui ayang uyang bikitingmang tuyo kophongjak malmata kosogrokno nai khlaikha tokhani tongmungno kosok kophonrok janani rungtorni phataro rasai malmatarok borok kuthirok kophongjak kwbang ma tei ato khaborok simise aro ka nei biri bikitingjak teke bokri masafa tok bokri sikru bokri tokha bokri tokli bokri abo masase bikitingjak nukhlai tongkha ato khaborok masani bagui se asuk samung kobangma to khaborok ba khatungmani tei imang si chai tongsu mayong ko thui kotorma rog kophongjak malmata kotorma rog kophongjak ste rog kophongjak to khaboroke borui paisukha tam khlaisinai palmanjak tia pogui thangkhayang nok phangno bono asuk sal rung kotoro dawi charui kharui tonnai noano pogui thangka botam khlaisinai palsi manjalia bobono basakang chasinai bobono chagrakhe jano bebak se kothok khungkhe ba bebak se motomjak tongkha bo a kosoruno pal manjalia amo hai khlainai nokphangno pogui thangka kifilei thangna poksuka a kophongjak rogono baginai kafasi chakha kosok chau borok kosok chau malmata kosok chau tokha kosorobu mansini ta sagni bosongni tokha rognobu mansinai chau abo tamo khlaisinai palmanjaya chai bohok supungsinani pongruduk opung sogui suruno tei chamasi thaglia chini bikha kasambo amahaino o hayungni tongmung sitra manam sanam rokno mankhe belaikhe atokha borok haikeno bikha imang chai thango abo baino tabukni molo chini bororok kaitonno surina selar bayu akaijak bayu bikha kasam tongmung kasam rokno khibina naiya amti bororok amti haikeno payo tokha borok bai a borok ni tongmung kisabono pheri angai thango tamung kasam no khibinani bikha kasam no khibinani belai khetuk jagbayo dohake tokha borok ni kok tuma nole khnaka tabukhe pharok ni kok tuma khnalayana baksa nogo pharok ribayo pharok kok tun tunaibo ungtrungu hake tokha borok noa no bandei kalangkha nei saimanai pharok no phiogui rohmani himba pharokhe te waisa noa ni thani kifilei phaikya noa saiman kha hayungo tui kese yakho anai pharokok narak naini samung tangmani bagai noa belai ke khatung jaka hamjaka bono pharokno baibelo phalakathar ni mari hanai se changnugo tokha borok hai pharok bo biri biang thang tongui mangkhamong haifano thangya kaitoni thamsi klaijak o hayung no bikitingui naite naithokjagui asuk salkadugma sobjagui tongmani ma birkha nei birkhamo malmata ktheirogo thanghamong thangyabo bo kifili phayo boni nok phangni thani bono asuk krima sungsa khlainai thailai phru
कमरै तंबायफ्रो फियावै मोथाङै नारगनाय निथाने किफिलै फायो जों बाहाय जेफ्रो जों बिरमान नांगौ जों पालमाया अंगो दसा कत कतर मानजागो आफ्रो के काइतरनो रिंगौ उलखे काइतरनि सुवा सुमानै माथांजागै देवैसा गाहाम गोरोंबा तंखे पगै थांगौ तखाबरावहाय फियाबा फारौखाय इंथाय दङ नफांने आरो किफिलै फायो नवा बहायनो याक फलगै बाम सगैनाव हाखे जों तेबो सकाङै थांलायसेना नों आं जों माजरा क्लाइजाक हायुङसे दंलायजाव ताबो जों ख्रिस्टनो पयत ख्लायनाय रक अ हावो तंफानो अ हानिया अ हावो तंलांसा जों हानि जामुं नमुं तंमुं गाहाम रगनोसे सामुङाव फनाङै कलांनाय अ हानि हामजाक मुंनो एबा हामजाक मुङो कबुलयाय अरो सिनि चुकनहानि आफानि थानि मानमानि हामजाक मुंनो से जों कलाङै थांनाय रै कलांनाय काइतरनो कारै मनाक माहावो कप्रमै तंनाय रकनो जों रुतुगै सेमो थांनाय मार्कसिमानि कथमा काहाम रेमसिदक नितांसि बावो सुब्राय जिसु दागिमानि तंगो नरक हायुं मा नांथाङै चत बरगनो कथमा काहाम से पिरिदि फायदि जों चिनि खलाय थाइनो खलाय कलांलायानो साकथालायानो आफानि सामुंनो चिनि आफा अंखा हामजाकनाय खायरकनाय मोथांनाय काइतर आबोनि बागै चिनि आफानि सामुंनो फायदि तांलायाना खानाय तंजानाय खाफानि किसिं रक फायदि मोथांनायसा सुब्राय जिसु ख्रिस्टनि लामाव हिमलायानो बनि थिक थारबाय सुजागलायानो बरक तांलायानो ते बनि सामुंनो तांलायानो अहा तंसाक काइतर संनो सुबासिथां खानाबै तंजानाय खाफानि ताखुक ते बखुक सं बेलाय बेलायखे हामबाय काइतनि कक थाइनो खालगै खनामानि बागै जों तिनि पान्दानि बिसिं तै खनालायख्या वाटै थाखा नवानि जरावो संसार गोनाङै दै लमफ्रो आफ्रो क्वामा बरक दैयो कफाङै थैख्या संसारनि बरक रक मालमाता रक क्वामा थैबायख्या हाके वातै हरब्रैची सालब्रैची वावै थाखा हाके हायुं राननानि चेंखा आफ्रो जों कायसा नुगलायो आबंखा नवा दैबोसोक रानखा नै नायनानि बागै बै लावो तखानो
roi rohor graka to khakhe aroni ongkhoroi rohoja khangkhe no birui thangkha birui tei phusi phailang liya biangba bathak roikha saiman liya ayang pharok nkeba waisaya wainiya waitha rohojakha thango phirago ulokhe bufang bosok kisi sakhe toiphai phaikha afro hkeno nuwa bo teiran nani chengkha nei bo saiman kha oro ma plaisai ang khana thokjak mani hkhe ang jotjajak kuk mani hkhe pharokhe rohorjak phano phirok phaiphiyo tokha khe waisa thangkhena tei phusi phailiya tamoni bangi tokha phailiya hkeno bo theibo paiya biribo thang paiya rongtor gana gini rogo mal mata kuthei borok kuthei kophong sajago chasni chawi baphrong barsai asukhe bo chamung alidang jakha bote rongtoro phosi phailiya rongtor ni chamung rok chawi matongma rok no bo khushi nangjagya kosok kusuma samanasi bo khushi nangjago tini kwbangma borok tongo nok tharo kaitoni kokthai marsa mano kaitoni kokthai makhna mano tongthokjagya jutjagya sangsar ganangei suak dendrait podrepo pheknai rok chawi nungui phegui gora nongma tongkhe se tongthokjaknai omhai borok जों nuglayo aboni bagui tinini pandani bising tui जों amono जों sereng thanglai जों pharukhai khristan anglaibana tokha haya phari suryana kosogo tonai china phakai to no belaike hambai ni kokthaini bagui जों pharukhai kosok kusungwo yakung roya thangya kosok kusuno selengjaknai wngmanani chobadi जों tokha hai kosok kusuno hamjaknai wngena tui khnawi tongjanai nini bwsa boni nok nukhungni borok bwsa butui rok jottono pharok hai khristan wngmanani bangi chobadi nini thani chini sakmang phalo bebagya phari suriman jisuni mungbai sana amen belake hambai kaitoni kokthai rok khnamani bagui teibo saiman namo chongkhangkhe jono songhorjadi surimung botang rok tongkhangkhe jono sahorbaijadi chini nikoma wngkha TWR India post box number 55 Agartala 799001 tei chini phone number wngkha 8414859961 tei chini email address wngkha kokbrokttb@radio882.com tei chini miss call number wngkha 0444908107 jottoni sai kwbangko miss call khlainai no khe जों first price nei जों bono mobile recharge khlairanai unlimited talsani bagui hani bagui tabbuk no panda paikhe miss call khlaibai jadi belai belake hambai kaitorno nin nawo jottono hamari rolangsithang hambai February talo jottoni sai kwbangkuk miss call khlainai wngkha khomolungni chini takuk Uttam Dev Burma belai belake hambai